Ya ke kodwa nguwe unyathela kakhulu. Yebethuna lo mfazi unyathela kakhulu kodwa uthi heyakhe ngoku ayiqhuba imoto. Awusalwi nelaphu mntakama. Ulwa, sibe kanti sisonga njalo iindaba zoqoqosho. Phela ke phulaphula ekhaya uzifumane wena kwinkqubo-ndaba yangorhatya apha naphaya. Ndiyafuna ke sizame kweli cala, ndiyazi nokuba 100% Xhosa sakwazi ukuya nje phaa kulaa ndibano yonondaba ibanjwe nguye ke umphathiswa wemfundo ephakamileyo. Besifuna ukungcamlisa mphulaphula ekhaya, kodwa ke Apha unoyibamba nje ngelaa hlobo lale. Akusivumeli kwaphela ukuba ke Funeka ukhukelise umntu wakho. Ukuba ke zithini na izinto Nalike inyathelo wena lo. Ezivakaliswa ngumphathiswa, kodwa ke sawuzama kaloku konke indlela ukuba nokuyifumane wena okubalulekileyo, kodwa ke nje ukuba uthini Ya ke wena. umphathiswa ngabasebenzi abayi-48 nakunye ke nabafundi abali-10 Ecaleni. Kunyaka ophelileyo besele ke bathe babhubhile ngeli xesha, abanye ke Ayibonga kakhulu nje.